Oh, ini. Mateus. Mateus 23. Anjir. Parhalado HKBP Singkawang, Resort Singkawang pasahathon selamat ari Minggu ma tu hamu sude ruas ni hurianta. Songon i nang marparsaoran dohot Debata, martangiang ma hita di bagasan rohanta be, martangiang ma hita. Amen. Tapuji ma Tuhanta marhite ende nomor 9 ayat 1 sahat tu ayat 3. Marhite goar ni Debata Ama, tano on. Amen. Tigor do angka dalan ni Jahowa, jala marpartigor ma dalan disi, alai anggo halak parjahat tarsuladi do disi. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, na songkal jala na bonar, dialo Ho do na ginjang marroha, jala dipatimbo Ho do na serep marroha. Alai togutogu hami marhitehite Tondim, asa unduk, serep, tobuk jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita sian nomor 522, ayat 1 dohot ayat 4. Roha jala pardenggan basa do Jahowa, lambat tarimas jala marasa magodang. Ndang dibahen tu hita hombar tu angka dosanta, jala ndang dipalas tu hita hombar tu angka hajahatonta. Songon asi ni roha ni amana mida angka anakna, asi ni roha ni Jahowa di angka na mangkabiari Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende hita sian nomor 120, ayat 1 dohot ayat 4. Dung i hundul ma anggo nasida mangan sagusagu. Dung i manatapnatap ma nasida, gabe diida ma marudurudur halak Ismael ro sian Gilead, rap dohot untonasida, angka na mangusung pamurpuri, miak na hushus dohot hamijon, angka na laho tuat tu tano Misir. Beta ingkon gadis ma ibana tu halak Ismael an, asa unang mangonai tangan hita tu ibana. I do sahatna. Martua ma angka na tumangihon hata ni Debata jala na umbahensa. Amen. Marende hita sian nomor 426, ayat 1 dohot ayat 2. dongan-donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabe gabe sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumang na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajar do Ibana di hau parsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hansa ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Di hita saluhut ruas ni hurianta, tabege ma jo tingting di hita di Minggu sadari on, tanggal 6 September 2020. Goar ni Minggu, goar ni Mingguta sadari on i ma Minggu pasampulutoluhon dung Trinitatis dohot topik, Ndang jadi manjehehon bunga jolma, ayat 2. Di ari Senin tanggal 7 September 2020, borhat do panditanta, bendahara resort, bendahara huria, mandohoti konven distrik, laos verifikasi keuangan resort huria se-HKBP, Distrik 28 Beboskap, wilayah 2 Kalbar, i ma na maringanan di HKBP Bale Karangan Resort Sanggau. Patoluhon, pelean kas Natal, tu Minggu na ro, tanggal 13 September 2020, papungu pelean do hita haporluan kas Natal ni hurianta. Paopathon, parminggu tu tanggal 13 September, na parjolo, masuk pukul 9 lewat 1 do lewat 3, pukul 11 lewat 2. Paduahon, mamangke buku nyanyian BN HKBP. Dukungan doa tu sude ruas ni hurianta, sai anggiat dipadan Tuhanta rasa parsahiton di masa pandemi Covid-19 on. Torop ni ruas dohot ayat harian, boi ma taida di slide na adong di jolonta. Paluahon partangiangan wijk, tongtong do tapatupa partangiangan wijk serentak di na tolu wijk, i ma di ari Rebo tanggal 9 September 2020, masuk pukul 10. Ruas ni huria na ulang tahun sian tanggal 6 sahat tu 12 September 2020. Parhalado dohot ruas ni hurianta, pasahathon selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di Minggu on. Hata ni Tuhanta di Psalmen 145 ayat 15 dohot 16. Mangaranap tu Ho do angka mata ni sasudena, jadi dilehon Ho tu nasida sipanganon nasida di tingkina be, dibuka Ho do tanganmu pasombu lomo ni roha ni nasa na mangolu. Angka goar-goar na ulang tahun, tong ma boi taida, songon i nang keuangan, pemasukan, pengeluaran. Atik pe adong angka na hurang lobi di pambahenan nami, boi do dipatangkashon tu angka situan be. Mauliate, martangiang ma hita. Sai hupuji husangkap hami tu goarmu, ale Debata Jahowa, pardenggan basa jala parasi roha, boi marpungu hami ale Tuhan. Jala pos rohana, asa unang masa di hami be di ngolu nami siganup ari, nang di angka dongan nami na so boi rap marminggu di tingki on ale Tuhan, manang di dia pe tahe nasida, sai Ho ma tongtong mangajari nasida, papunguhon hami di bagasan asi tongtong ni roham. Di saluhut angka sangkap ni huriam, nang tu joloan on pe ale Tuhan, tong do tu Ho pasahat hami, asa Ho ma tongtong ale Tuhan manogunogu, mangajari jala patahun di hami, asa lam tau hami ale Tuhan mangkastos saluhut ni gabe basam na hujalo hami di ngolu nami siganup ari. Sai hupuji husangkap hami do goarmu, di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami, asi roham. Marende hita sian nomor 719 ayat 1. ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Di hamu angka dongan sahaporseaon, hata ni Tuhanta na gabe jamita di mingguta sadari on, Minggu pa-13-hon dung Trinitatis, i ma na tarsurat di Matius 27, mamungka sian ayat 1 hita, tapaihutihut ma di bagasan rohanta be, songon on ma hata ni Tuhanta. Torang ni arina i martuptup ma sude angka sintua ni malim dohot sintua ni bangso i dompak Jesus laho mamusa Ibana. Ditali jala ditogu nasida ma Ibana laho pasahathon tu panguhum si Pilatus. Jadi dung diida si Judas parjehe i na naeng hona uhum nama Ibana, disolsoli ma rohana. Dipaulak ma na 30 rupia i tu angka sintua ni malim. Alai didok nasida ma, ndang ro di hami i, ho do na sare disi. Jadi ditimbalhon ma perak i tu bagasan joro i, laos sumurut sian i laho maningkot. Alai dibuat angka sintua ni malim ma hepeng i, ninna ma, ndang jadi padomuon i tu arta ni joro, ai tuhor ni mudar do i. Jala mardos ni roha nasida manuhorhonsa tu ladang ni pandehudon bahen parbandaan ni halak dagang. Ala ni i do umbahen na margoar i ladang mudar ro di sadari on. Disi ma jumpang hata ni panurirang Jeremia na mandok, dibuat nasida do na 30 rupia i asam ni na niasam, diasam deba anak Israel. Dung i dilehon ma i manuhor ladang ni pandehudon, songon na nidokkon ni Tuhan i tu ahu. I ma hata ni Tuhanta. Di hamu angka dongan sahaporseaon, somalna nian turpuk on tabege di masa-masa Minggu Pasion manang panonon ni Tuhan Jesus, ia so i di masa-masa Prapaskah. I ma bagian pardalanan ni Tuhan Jesus sahat tu hau silang i. Jadi salah satu bagian daripada sejarah itu adalah pengkhianatan Judas Iskariot. Alai nang pe songon i, takutihi ma angka na naeng jamita di hita di bagasan minggunta sadari on, sinondangan ni topik minggu, ndang jadi manjehehon dongan jolma. Jadi molo diterjemahon tu hata Indonesia, jangan mengkhianati sesama manusia atau tidak boleh mengkhianati sesama manusia. Jala molo taparrohahon nangkin topik ni minggunta i, molo di hata Indonesia didok manusia tidak untuk diperjualbelikan, jadi bisa saja pemahamannya orang yang mengkhianati sesama manusia sama aja dengan memperjualbelikan sesamanya. Jadi angka halak parjehe, angka na manjehehon donganna, angka na mengkhianati donganna, sama saja dengan menjual, memperjualbelikan sesamanya. Jadi mardomu tusi ma nuaeng taida turpuk on, pinomat adong dua na naeng putihanta, na parjolo na naeng dohononta, i ma mardomu tu peribahasa na mandok, pikir dahulu, sesal kemudian. Jadi molo taulahi manjaha di ayat 3 nangkiningan, di hata Indonesia ma muse hujaha, pada waktu Judas lah ia. Lalu ia mengembalikan uang yang 30 perak itu kepada imam-imam kepala dan tua-tua. Setelah Judas melihat bahwa Yesus akan dihukum mati, menyesallah ia. Hamu angka dongan sahaporseaon, penyesalan Ndang hea i di jolo. Penyesalan selalu di belakang. Sesudah dilakukan, sesudah terjadi, baru datanglah penyesalan. Setelah semua berlalu, baru timbul ma penyesalan. Songon i do ate angka amang dohot hamu inang. Misalna nuaeng, molo nga diorai hita mangallang siallang, inna, alai dituntun iallang. Dung angka hitir sude, baru pe menyesal ibana, tetap huallang ma i. Tao, nga hudok nangkin unang allang. Unang jama, inna kan? Ijama. Nga hudok nangkiningan. Unang jama, ijama ho. Ia on do jolma. Santabi, nga iboto, nga iboto. Jadi angka halak na mangulahon sisongon i sebenarna sadar do. Iboto do. Santabi, saribu hali santabi, ibereng do i teni manuk. Kan ningku pe, teni manuk do, ninna. Nga iboto. Adong do hita na lata. Inna buti, santabi. Mudah-mudahan na songon on ndang adong songon i. Alai molo tung adong pe, ima, selalu do gabe menyesal, ndang huanggo ma i, na, ndang huallang ma i. Olo do nga diorai, unang ida, unang ida, inna. Inna buti kan? Dung dibereng, nyesal aku melihatnya, inna muse. Jolma on sai penasaran, pengen, pengen, pengen. Alai dung terjadi, bah, gabe menyesal ma ibana. Unang buat, inna, dibuat. Unang dok, didok. Beta hudok ma i. Dura, asa gabe didok natuatua muse, tarlobi tu angka hata rupani, jolo nidilat bibir asa didok hata, ninna. Ndang na padiladilahon natuatua i na jolo didok songon i. Maksudna asa songon hata ni endenta i do, asal unang puas hata i. Dipingkiri jo, pikir dahulu sesal kemudian, unang do annon hudok gabe hansit rohana. Unang do annon hudok gabe mambaen marsahit ibana. Ai jotjot amang inang, ai ndang pukul-pukul, ndang lotak-lotak na mangalungkai pamatangta on, na mambaen hansit, ndang. Anggo i adong do ubat ni di apotek. Adong do betadin ubat ni. Adong do salap ubat ni i. Mura do i. Saminggu nga mago i. Alai molo pola do gabe terluka, manang gabe hansit roha ni dongan, sarana rupani ala na sai pintor pajulu hita mandok hatanta, i do na mambaen hansit. Ah, hansit rohangku ibaen i, ai aha i? Ai tompu pangidok songon on, songon na jullang hatana, songon na kasar hatana. Padahal kita barangkali sadar do hita i bahwa i menyakiti, alai tadok ma. I do umbahen na didok natuatua nangkin, jolo dipingkir jo, jolo didilat pamatangna, bibirna asa didok hatana. Asa manat rupani. Olo do ala ni mohop ni rohana. Mate ma au, ninna. Molo sai tor mate. Alai molo tung mate pe ra, boha ma? Ai holan rombur dope mangkuling. Ai gabe tu di Tuhan i tor inna do. Dan lain sebagainya. Judas tidak menyangka kalau begitu jadinya. Kalau begini jadinya. Ndang disangka ibana i. Alai dicatat, didok di hata ni Tuhanta i nangkiningan, setelah ia, pada waktu Yudas yang menyerahkan dia melihat bahwa Yesus telah dijatuhi hukuman mati, menyesallah ia. Jadi on ma hupingkir angka amang dohot hamu inang, na parjolo na mansai arga renungkononta gabe jamita di hita, ba unang gabe menyesal. Nasi sudah menjadi bubur, ndang tarpaulak be i gabe indahan. Holan tinggal na manambai ayamna nama, asa gabe bubur ayam. Ndang tarpaulak hita be. Jadi songon i do turpuk on nuaeng pamanganhon hita manang aha pe i. Manang hata, manang siulaon, tindakan apapun itu, mari kita berpikir dahulu baru melakukan sesuatu. Na paduahon tontu, ba mansai hombar tu topik ni minggunta i, didok nangkiningan ndang jadi manjehehon dongan jolma, jangan mengkhianati sesama manusia atau tidak boleh mengkhianati sesama manusia. Artinya, amang inang, kita tentu sepakat kalau mengkhianati sesama itu dilarang. Kita sepakat dan kita sangat menolak, kita sangat, sangat membenci pengkhianatan. Alai taingot ma, angka pengkhianat bukan orang lain. Angka na di lambungta i do i. Adong do istri mengkhianati suami? Ada. Adakah suami mengkhianati istri? Ada. Ndang istri ni halak, ndang suami ni halak mengkhianati hita. Angka na di lambungta i do. Angka na jonok tu hita, jala angka na rap dohot hita ganup ari, itulah si pengkhianat itu. Gak jauh. Adong do natoras mengkhianati ianakhonna? Adong. Adong do sebalikna, ianakhon mengkhianati natorasna? Adong. Na parpudi on rame do adong ianakhon laho memenjarakan natorasna. Holan ala ni angka arta misalna kan. Ndang diingot be, santabi hamu, sian siubeonna do ibana ro. Ndang diingot be. Godang do na songon i. Jadi pengkhianat itu bukan orang lain, tapi orang-orang yang dekat kepada kita. Si Judas inilah yang hari-hari bersama Yesus. Boasa hari-hari? Ai ibana bendahara, ibana sitiop puro, ibana sitiop hepeng. Orang kepercayaan. Orang dekatnya. Asa tabereng, aha do nuaeng buncirna tutu? Ndang hea, ndang apala holan barita songon i do na tabege taringot tu si Judas. Jadi kita terlanjur mencap Judas itu pengkhianat. Kita tidak dekat. Orang kepercayaan gurunya, orang kepercayaan Yesus tega mengkhianati dia. Angka amang dohot hamu inang, pangalaho i na boi masa do i di tonga-tonganta, na boi masa do i di parngoluonta siganup ari. Sekali lagi, kita sepakat, kita setuju bahwa itu tidak boleh. Jangan. Karena mengkhianati sesama itu sama saja dengan menjual atau memperjualbelikan sesama. Hamu angka dongan sahaporseaon, tontu molo tasulingkiti aha do na i tutu buncirna. Adong mandok pengkhianatan itu karena uang. Bisa saja. Adong do na gabe berkhianat karena uang. Nah, itukah motivasi Judas sehingga dia mengkhianati gurunya? Adakah bukti Alkitab yang menguatkan pendapat itu? Coba kita buka Alkitab kita, Matius 26 ayat 14. Yang di nats kita ini sekarang kan sudah terjadi, baru timbul penyesalan. Tapi prosesnya ada. Matius 26 ayat 14 sampai 16, ada dugaan memang ini ada motif uang. Imam pada kamu, apa yang hendak kamu berikan kepada aku, kata Yudas kepada imam-imam kepala itu, supaya aku menyerahkan dia kepada kamu. Yudas tahu persis bagaimana Yesus dan bagaimana menangkapnya. Karena hari-hari bersama. Mereka membayar 30 uang perak kepadanya, dan mulai saat itu ia mencari kesempatan yang baik untuk menyerahkan Yesus. Kesempatan baik itu, itulah yang terjadi di Getsemane. mandohon hamu inang, memang i do, ala ni hepeng do. Coba kita ulang membaca ayat 3 di nats kita hari ini. Pada waktu Yudas yang menyerahkan dia melihat bahwa Yesus telah dijatuhi hukuman mati, menyesallah ia. Dia do nuaeng, lalu ia mengembalikan uang yang 30 perak itu kepada imam-imam kepala dan tua-tua. Mengembalikan uang itu. Molo tarupiahon, boi sajo rupani 30 juta i hepeng i. Nangkiningan di Matius 26 i didok, aha ma lehononmuna tu ahu? Asa hutangkup ibana, asa hupasahat ibana tu ahu. Dung i dilehon ma 30 perak, dilului si Judas ma dalan. Waktu, timing yang tepat untuk menyerahkan Yesus. Alai ibana, ro ma angka imam i, ah, ndang samuru di hami, sari ni ho do i. Ro nasida, unang i padomu i tu hepeng ni huria. Tatuhorhon ma i manuhor parbandaan, manuhor kuburan, songon ampunanta na di ahan, na di Sijangkungan. Tatuhor ma i parbandaan ni angka halak dagang, angka halak ro. Asa adong tempat kuburanna, ituhor ma i rupani. Jadi molo sian i do nuaeng, bukan uang, tapi tidak menyangka. Jala godang do angka peristiwa sisongon i taida nuaeng. Asa manat hita rupani. Ada juga yang mengatakan karena Yudas membenci Tuhan Yesus. Sogo roha ni si Judas tu Tuhan Yesus. Alai anggo on, hira na so adong do bukti alkitabiah dohononta nuaeng. Nggak ada. Di mana satu ayat yang mengatakan, menyebutkan kalau Yudas itu benci kepada Yesus? Nggak ada. Justru yang diperlihatkan kepada kita bahwa Yudas itu salah satu murid yang jujur. Buktinya Yesus menyerahkan kas kepadanya. Jadi on ndang boi dohononta. Alai ndang sangkalonta angka amang dohot hamu inang, di jaman on boi do terjadi pengkhianatan karena kebencian. Tabereng do nangkin epistelta i. Iri angka haha ni si Josep i, igadis ibana. Gabe hita marsomba tusi. Ah, maup i. Inna angka hahana i rupani. Dung ro si so binoto ni si Ruben, igadis halak i, dung dibereng ndang disi be, marsak ma ibana. Sebagai anak sulung, dia bertanggung jawab dulu kepada adik-adiknya. Hamu angka dongan sahaporseaon, adong do mandok, memang pada waktu itu orang Yahudi sedang dijajah bangsa Romawi. Ditekan habis-habisan. Ndang bebas nasida. Di satu sisi, mereka masih memiliki pengharapan mesianis. Na ro do sipalua, paluahon bangso i, jala paulakhon kejayaan ni bangso i songon masa ni Raja Daud. Jadi masa kejayaan, masa emas ni bangso Jahudi di masa ni si Daud. Jadi arop do rohanasida mulak ma muse kejayaan i nian tu masa ni si Daud. Jala dibereng nasida, wah, pas do on. Sosok ni Jesus on, na ro on, on do ibana. Banyak pengikutnya, berpengaruh, punya karisma. Ai so ditogihon Jesus na marudur-udur jolma ro mangihuthon ibana. Laho Jesus tu baribaan, nga disi jolma. Laho Jesus tu san, nga disi jolma. On do ibana. Inna roha ni si Judas dohot angka bangso Jahudi yang punya pengharapan yang sama. Tapi di situlah mereka kecewa. Ah, gak benar ini. Ai anggo nasida nian berharap Yesus itu muncul sebagai kekuatan yang menghimpun kekuatan, yang dapat menggalang massa mangalo penjajah satingki i. Sang guru bukan aktif dalam pergerakan revolusi, malah dia sibuk ngurusin orang-orang miskin dan orang terbuang. Ai jamitana pengajarannya adalah kasih, bukan permusuhan, bukan perang. Gabe kecewa ma si Judas. Inna rohana ma di bagasan. Kalau begitu, mungkin sang guru harus dipaksa untuk menunjukkan kekuasaannya. Sang guru harus diperhadapkan pada situasi dan kondisi yang membuatnya tak dapat mengelak untuk bertindak. Disi ma terjadi skenario cium maut. Inna roha ni si Judas, ingkon tadesak do ibana. Molo nunga ditangkup ibana annon, pasti do mangalo ibana. Hape dibereng ibana, tong ndang mangalo. Malah didok Jesus, pasarung podangmi. Ai tor adong sian sada sisian i ndang ipaboa. Isintak podangna, itampulhon tu pinggol ni na manangkup i, pisik pinggolna i. Ro Jesus mandok, na mangasahon podang, mate do baenon ni podang. Pasarung podangmi. Lam kecewa ma si Judas, bah. Ndang toho on. Kita mau menghimpun kekuatan, kita mau melawan penjajah, malah dia mengasihi. Jadi sebenarnya Judas itu orang baik, tapi ada keinginan yang besar di pikirannya, adong hasrat ni ibana na ingkon dipuaskan, i ma nangkiningan i pengharapan i. Akhirna ndang dapot i di diri ni Jesus. Hamu angka dongan, sahabat ni roha sandiri gabe terjadi angka pengkhianatan. Nggak peduli mau guru, mau siapapun. Orang terdekat sekalipun bisa menjadi korban pengkhianatan kalau itu sudah memenuhi pikirannya. Alani i manat hita angka amang dohot hamu inang. Dipamanat hita nuaeng, na boi masa do angka sisongon i di parngoluon siganup ari. Judas hanya salah langkah, telah memaksakan keinginannya dan caranya sendiri untuk Tuhan Yesus lakukan. Itu saja. Sejarah telah mencatat betapa keinginan dan ambisi pribadi yang dipaksakan terhadap orang lain kerap mengundang tragedi. Kisah Yudas hanyalah salah satu contoh. Jadi na boi masa dope angka pangalaho sisongon i. Na parpudi, boasa si Judas manjehehon Tuhan Jesus? Molo tajaha, amang dohot hamu inang, mari kita buka Alkitab kita lagi, Lukas 22 ayat 3. Molo tabuka Lukas 22 ayat 3, boi do on gabe patiurhon parbinotoanta, boasa tutu gabe sampe songon i si Judas berani manjehehon Tuhan Jesus. Didok disi, maka masuklah iblis ke dalam Yudas yang bernama Iskariot, seorang dari ke-12 murid itu. Lalu pergilah Yudas kepada imam-imam kepala dan kepala-kepala pegawai Bait Allah dan berunding dengan mereka bagaimana ia dapat menyerahkan Yesus kepada mereka. Ini dicatat di dalam Alkitab. Aha do na naeng dohononna, angka amang dohot hamu inang, marhite on? Jahonta dope annon i di Johannes 13 ayat 2 manang ayat 27, masuklah iblis, disonggopi, i ma ra, dibongoti sibolis i do si Judas. Molo nunga sibolis na manonggopi, na manahopi ngolu ni jolma, pengkhianatan pe boi do terjadi. Alani i, singot-singot tu hita manang paingothon hita, so tung tapaloas pingkiranta, rohanta, ate-atenta digohi sibolis. Itu saja. Boasa si Judas berani mengkhianati guruna, Jesus, na dibanggahon ibana i? Ai nga jumolo ibana digohi sibolis, dipenuhi, disonggopi sibolis i rohana, pingkiranna, gabe tubu ma angka niat-niat jahat. Jadi so tung tapaloas ngolunta on, so tung tapaloas pingkiranta, rohanta, ate-atenta digohi sibolis i. Asa unang tu na jahat rohanta. Karena itu berhati-hatilah dengan kuasa iblis. Ai ndang adong tahi ni sibolis tu angka na denggan. Didok di endenta i, ianggo sibolis i jorbut do, jorbut do tahina i. Nggak peduli mau suami, mau istri, mau anak, mau orang tua, mau ompung, siapa pun bisa dikhianati dan bisa diperjualbelikan. Alani i angka amang dohot hamu inang, ba, sebalikna, tapaloas ma pingkiranta, rohanta, ateatenta digohi Tondi. Ingkon Tondi Porbadia i do na manggohi rohanta, unang tapaloas gogo manang huaso ni sibolis i manggohi rohanta. Di Galatia 5 ayat 22, 23 didok, angka on do parbue ni Tondi. Jadi, semua, setiap orang yang sudah dipenuhi dengan Roh Kudus, dia akan melakukan, bahkan membuahkan buah yang baik. Parbue na denggan, parbue na tonggi, angka ulaon na denggan, angka i do annon na naeng pataridahonon ni di ngoluna. Jadi, paling tidak turpuk on diorai hita unang manjehehon dongan jolma inna, alai ingkon taboto aha do motivasi na manjehehon i. Jala i do sipamanatonta, jala i do sijamothononta sian ngolunta saonari. Kisah Judas adalah salah satu kisah manang tabolongkon angka pangalaho sisongon i. Ndang goar Judas na i, alai pangalahona i do. Tontu sahat tu tingki on ndang adong, yakin do ahu. Molo tung adong pe ndang torop na mambaen goar ni gellengna si Judas ate. Karena memang sudah terlanjur dicap jelek, jahat. Hape goar na denggan do i. Judas Iskariot artinya Judas dari Keriot. Sada luat manang sada huta. Alai nga sai lohot be di goarna i siparjehe ala ni pangalaho nangkiningan. Boasa songon i? Ya, salah satunya karena memang dia mau memberikan dirinya, memberikan hidupnya dikuasai oleh iblis, dipenuhi oleh kuasa-kuasa iblis. Alani i angka amang dohot hamu inang, margogo ma hita laho manaluhon i. Sahali nai, unang tapaloas hita digohi tondi sisongon i. Tagonan ma tapaloas ngolunta, dirinta digohi Tondi Porbadia, asa tarulahon hita angka ulaon na denggan maradophon donganta, maradophon angka jolma na humaliang hita. Dipasupasu Tuhanta ma hita. Amen. Mauliate di Ho Tuhan, di hatam naung hubege hami. Pasupasu ma i jala pargogoi hami mangulahonsa di ngolu siganup ari. Urupi hami Tuhan, pasidingkon angka pangalaho-pangalaho panjeheon. Tagonan tahe, ajari hami mangkaholongi dongannami jolma. Tuhan Jahowa, pasupasu ma parsaorannami di bagasan minggu sadari on. Pasupasu ruas ni huriam, sian dakdanaknami metro di na magodang. Lehon di hami hahipason, padao hami Tuhan sian angka sahit panahit na adong di portibi on, sai hipas hami mangula angka siulaonnami siganup ari. Tumpahi ulaonnami di huta nang di balian. Pasupasu Tuhan angka na huhaholongi hami, nang angka ianakhonnami. Maradu sude angka na husangkapi hami di ngolunami, Ho ma na patulushon. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Marende hita manomunomu hata ni Tuhanta sian Buku Ende 749 ayat 1 dohot udutna, dison ma hita papungu peleanta. Tatangiangkon ma peleanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan, dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Debata Amanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Mulak ma hita di bagasan las ni roha. Pangido hami sian sabola siamun ma hita parjolo, asa unang masisosahan. Horas ma di hita.